Сибай концерт театр берекмәһенең эстафетаһын дауам итәм. Һәм ошондай наҙлы, ҡояшлы яҙ ваҡытында ҡар аҫтынан беренсе сәскәләр уяна. Һеҙҙең өсөн Абдулхак Игебаев һүҙҙәренә һәм Баймаҡ ҡалаһының һәүәҫкәр композиторы Борис Хәйретдинов көйөнә яҙылған йыр «Мин зәңгәр умырзая». Һаумы урман, һаумы туғай, һаумы буй етмәҫ ҡая. Ҡар аҫтынан шытып сығып, яҙ сәләмен алып килгән. Мин зәңгәр умырзая, мин зәңгәр умырзая. Ҡар аҫтынан шытып сығып, яҙ сәләмен алып килгән. Мин зәңгәр умырзая, мин зәңгәр умырзая. Шаян ел миңә ҡағылма, зинһар йәнемде ая. Сыуаҡ көнгә үрлеп үҫкән яҙҙың иң тәүге сәскәһе. Мин наҙлы умырзая, мин наҙлы умырзая. Сыуаҡ көнгә үрлеп үҫкән яҙҙың иң тәүге сәскәһе. Мин наҙлы умырзая, мин наҙлы умырзая. Үҙем нескә генә сәскә, ләкин йөрәгем сая. Һалҡын боҙ ҡатламын тишеп, сал Уралда тамыр йәйгән. Мин нәфис умырзая, мин нәфис умырзая. Һалҡын боҙ ҡатламын тишеп, сал Уралда тамыр йәйгән. Мин нәфис умырзая, мин нәфис умырзая. Мин наҙлы умырзая, мин наҙлы умырзая.